Хәйерле көн, Башҡортостан, Татарстан, хәлдәрегеҙ? Короче, көн менә шулай, Аллаға шөкөр. Инде эт җиләкләре әллә инде. Китеп барам. Уже көҙ булғаны күренеп тора уже. Уже конкретно көҙ килде. Былай йылы ғына. Что-то этот эҫе кейенеп сыҡҡанмын. Шулай. Ну, нәрсә анда? Әллә инде антенналар җимереп йөрисез, аптырыйсыз, аптырыйм инде мин сездән. 5G, 4G, какая разница? Сотовый связьсыз утырырга, что ли, сезгә әйтелгән? Үзегезне загоняете в дикие, дикие, бля, времена. Мин аптырыйм сездән. Наоборот, бит инде интернетка керегез, изучайте вот, ишетегез.